Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Mwanchumo rigiraria Ensoko TV na gokwandire andonsi asore no gosaba kwa ninga gwatware litukoriga ri Jumatatu rapego kwegokire nemerogerio ya gendera sembeo Ensoko TV ne chinga kibono ngokwariga ni asemesa ya mayakurwa Ensoko ensa emo asobotko bega we 15 mutimino yo gatano na limo mwaka gw'ikirubere 2025 nemo mwanchumo rigiraria kero ensengima na batyoteria bensemo n'abatyoterera b'ikigosori bagandate kwego kinemero bya gendreta se amambero a World Cup bari bagotyoterera team ya Germany no toramo twanyarute obubuyi obotoritko ria igoro kore no mwancho murigeria aigane gati ya tukwariga ndutyo butubwara. Strengthen our party, enhance our footprint in the country, increase the recruitment of members and prepare for the general elections. Kiama gya Jubilee nigo kiroberetie koira Merias County au nenkwane mokonyi bumurai w'ikiama gya Jubilee Dr. Fred Matiang'i Mbaki na baru waltego otoko murageja tumubikira pambas twagore wakachibesa cyari ono ga kisimbara obutamira ngo cyasorete gutamira abo MC batakonya ga ya matemo kurwase kenyoro kyabo utie wodi ya Kitutu Central yasabire gusirwa helyo mwanchu abanyoro bokonyi bo bwenya maiga yoko basegesera segekegetambe hakikisha kwamba hawa wazee wetu na kina mama na wale ambao ni walemavu wale ambao wanasimamia walemavu wakuje tufanye verification. Abagotu koringorigwa helyo bachekonyora hobokonyi kurwase umurubirio oino wa jamii hase sub county ya Kenyanya. Karibu sana mwanchumo rigiraria bona senchira ya bene tuguchaka na robotiro kubwatia hase umumuroyo moni ganyara kubaka gusiro bugima bwaye mambia rero ime ye ekenyoro kya Tumbe Kitutu Masaba county ya Nyamira negosiro manyeka ene na Franklin Tochi nigo bono hanyara koba gakomera na makweri ayo chinga kyarenge koborokania chiwa ya chistima ase enka yabo hakurwase enka y'omwamatonde yamateyo nigo bono baburire bose nigo banyara koba bakomo erera nyagosira ase banyara koba bagotabanga garenge umusaye omaete kwe Rwanda ase hobogima bwaye muri Kito Vincent Monda nerogoto chakirie mesema yakurwa Ensoko ensa emo botko bwara Namagombo abwatalera mambia imeye kenyero kya Liobongo imeye location ya Gatuta Tombe asenga ya Josephine Nyanchama na Daniel Matara chingaki omwana wabokoro kwa Franklin Tochi asiri obugima bwaye korengana na mamumu abanyagusira omwangina Josephine nigarosya breakfast na kogende kebago nyuma taramanyigwa amakweli ayo mwana wabo kena rose cyane munyu ande mama yenda bona imugondo njendigere kiregendo baga ninsenga kora njena ndabende na mutiga akaye mari ngeke babo parali otoresa ayibunye simaya kirumo na mnyaka bote kanyora mane mwagetinsa akitimba tikende wakata kuna kungatara na nyora school bizuna baru akimwana nenda na school wale ngeze nubai Nyagosira Franklin nigagosome University ya Somwako kabere nigo arenga senga yabo chinga kyarenge koborokani mirande y'ikinguru cyomurero asaumirana na makweli ayo esime yu ya connectiru wono kora nigicanga kiri kyabwa tumuriro akikya mwaka yo kyamukura korengana ne amateyo Nyagosira niganjete kwerwanera asobogima bwaye umwana uri kwirwanirira uruke nabigite kingoko cyaye rugurari kwirwanirira asome singenje y'ubutaka irwanire tekingira cyose na mamu mwabo ne kondo imamenyete akurigi kibesende egera abana baye babyuke kanya sawo omoro kirirende umwana university yarenge amateyo nigo bono bagikire serikali asokonyorwa goika chinguru cyomurero ase chinga chirensemeyo weterabuna omurero yomwita nigare ko yorusya kurase mu yamatende hanga mwana utari tukungwirwa nerarenge gaki akingwirwa nerarenge
Serikali inenchinyoni atrante tomure nanga mwana nachukurwa ne. Iyo nyeno mudoneru abeke tumete yari kube kunera abeke rumote anganya toge tomote nororo umwana utacha kuri yestima kuruo bande ndache kube kansi yache komuita bona muna ya muitire. Abanyanyimbo niko bayimukyo mubiro yo nakoyira senkendu imeyo muchinyamira. Vincent Monda, Ensoko TV. Tuskabusyo mwancho muregeria soroboti ronda sege ikariki kiara gwana mokonyi humura wiki magia Jubilee Fred Matiang'i haso mochio Nairobi ikiabarenta abanyakero gobe kiame kurase chi county au himeyense haseba kwanire hemerobero ye kiame kyo osio bachori bore bosio mwaka bwechiro bere 2022 nigo bono chinga kicho bamochire serikali anene haseba atebire nigo ebwate obukurumi hase ewizara eri ya migration nigo bono baruro kuboria gochia saba Kenya kumusira Matiang'i aseganga yayo kuri oburai bwense asoba chori bore bosio bunago tumanyo muri Kitolinet Nyambane. Oburai bwe kiama gia Jubilee oyuboigo okorigie kerugo kyoburai bwense asobochori bore bosio Fred Matiang'i omochirie serikali anene ewizara ya migration asatebire nigebwate obukurumi na nigo ekobwatoka ebibande ne chi passport asera ya bechinse cheisiko mamincha nerichiko. I can tell the country very sincerely that I am the one who led the country's discussion in this matter with the retired General Gordon Kihalangwa in South Africa. The minister, my counterpart minister, showed me, horrific information. He said, look, the reason why we are treating your passport this way is because of ABCD, because of mistakes that had been made before, such as these ones are making, of issuing our passport through corruption, fraud, and systems that are totally disrespectful of our nationhood. As a result of that, our citizens began having problems getting clearances and getting visas to South Africa. In fact, in some countries, some of those issues have not been properly finalized and discussed as expected. Gukwana ase egeikaro kia bareta mo abanyakerogo bekia mekyo gia Jubilee kurwachi county au imeyense abaraya bo baragwa no monyakerogo bwekia mekyo Vincent Kemose nigo baruro kuboria gochia ase bari bakurwanirira ebirogo au byage siasa kwerikia ase kia mekyo asatebire obochori bwa muchucho nigo bogochia ko babo bwene no bwasioku. Bado morangu no igwire bari batagete kweburia ebirogo awa okurwe ebye kiameke gia Jubilee Port Kisi Nyamira na barobutu ababodirie asobwango banyare gosoa chiobis cheto chechi branch Kisi amona Nyamira berike kurwororo erindegerege ko mwakonde bache kubodia ebirogo kurwororo na intubune pati ya Jubilee twatebire nga gegocha wiko mwakonde ntoche tokore nomination yere free fair na transparent kerogo nkeyo onde bwense awo chikoewe etikiti yo kubodia chikura kuru Jubilee etikiti erorone ye presidential candidate itomoske Fred Matiang'i abaraya bo nigo batebire goika Fred achikoba asetebe na kuruko bore gochia asegesa kukyo mugusi komusira na echama ya Jubilee twatebire ingano tore as a united opposition to stay go senatore ntweruete koba united opposition na intu twerure kogenda kurwanirira ekerogo kya presidential candidate yaito as a united opposition lakini twatebire buyega na ande ntwenderete goteba nge process yedie gochiko korera gochora presidential candidate ya united opposition ras mebe process ere free fair transparent and scientific. Abanta que tengo todavía abantu bamintaba gusiye se muabeta muanje tego twara wasi nga muaya ndagari mwapo ko igumuntu goteba nga presidential candidate ye to Fred Matiang'i na cha egwe ticket ye gose gente kinke yo egento kron kiringa intubuna Jubilee ne presidential candidate ye to Fred Okengo Matiang'i nere to kogenda nere paketebe na Fred Matiang'i nere okobe president in 2027 mwaka ogocha igaba gusiba mindese mwabeta timo basa gutwara wasi ende mugusita atokore na wasi okunya kubori ngaki nga na cha egweti nga monto geto atebire united opposition bagoteba gose monto ka mukijua ntu monto tubwate na ande Kenya ngimebwate Fred Okengo Matiang'i nero kobe president wetere kiama gia Jubilee
This is why, with utmost humility, we are asking fellow Kenyans that if you needed another reason why this government should be voted out, you have it. Because can we continue this way? Because how low can we sink as a country? Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi erietariane Linet Nyambane. Toskabasio mwancho morigeria soroboti ronde egatia ba MCA kurwa se county ya Kisii nigo bono bagi keire chisegi chage siasa ichikorania amagendro magega se county yo bagukwana nabarikia mangana nigo bono bagi keire obokurumi obwaene kiwa chinga kichoko goro kwebiragita na ichinjira chitenda chikobwato kwa gochia sabanyakonda au ime county yo nigo bono bagandrie habara ime county yo gotaye sonania na siasa chokoirania obokorari obuya usijo gwikirania obokorari obuye ime county ase bono baene kirekera oyomo na watu bosibore bugosira omwana siasa onde bwensi Morikito Debora Mwenesi na mange Egati aba MCA be county ya Kisii nigo besokirie na kugikeria siasa chie county ya Kisii echo chaburukanigwe na magendero na koirania magego bokoreria segati echiwodi meye county eyo bakora wano yo Masimba Boss Mairura amono yo Nyatieko Amos Mokaya nigo baenekia korwanigwa ge siasa se bakobonigwa koralio gosira Daktari Fred Matiang'i. All the roads that one chiane earmarked for this year financial budget you are not cheat the people just because you want to twasokinango support to Fred Matiang'i and arati ori amatuka aya yarire he want to bring a narrative yoborimo as abanangi. Me I want to remind him this is public money, this is government money. Article 201 ego emphasize about equity. Your constitution government money must be spent equitably. We are starting another financial year. A budget to Timambi, Otobwat and spent balances just 6 billion. Chibasa Chikurana na road. What will Arati tell the people of Kisii County? Na Simba ate to waka siasa. Ni chipara ate to korokia wananchi nganero ko kolegas na ba MCA mbali ko kolegas. Bono ochakire kuburukania magenderero na siasa indi. Egento gabana go tobuni. Aba MCA abonsi gutabu nya gutare county agotanga mbara mu chipara abana ba MCA bali na Matiang'i. Esenja twa ile stand ya itunga to support Matiang'i bono amwire ngate tatu sacrifice aenda ato insight against abananchi ahoro kinga ngantu trapa magenda tete kote bairanga itanga to sabe gabano ito atike kubrukania magenda na siasa kiro monto na bato bosugore ngago support yense ere tuma itenga ngo support ya lebuto which is democratic right to support Matiang'i Nigo boigo mo MCA Thomas Obale amocho mokonyi bomo governor Elijah Obebo ase chinkwana chia ebuna ba MCA mbarabu atoka chibara chibwenerete korosigwa na koenekia buna nigaruete chibale 21 echogo ikera bono igachitararosigwa. Governor Obebo, you was seen yesterday at Kiamokama saying aba MCA bage susu MCA Masimba mo MCA Chuni no mo MCA Nyamasibi nararu chibara chitakere ko yari bari masa. But I want to respond to the Deputy Governor of Kisii in this manner. Deputy Governor Obebo does not even understand the position he is holding. Deputy Governor Obebo, he has reduced himself to a clerical officer. Okonyagweta makolime koligeri binto aba engineer be county batakiri koligeri. Deputy Obebo, you don't even know your position in this government. To start doing politics now by MCA para is the lowest you can go. And as I've said, emianere kare gwe ikire hande munayo molise bwe kanisa tutakiri kungainiriri ochaka kungainiriri ngaba MCA mbararu para asenge chumwadi ba siasa yeno yo bwana ye siasa tabwa timutura maega negento kira at the lowest we can go as a county je mo MCA basi boitangare dona rude chipara chiane buno mumiyo midate last year November tokaru chipara chia boitangare chiarenge chipara 21 Asensemo yenda nigo bagikerio mugabana arati asobo kurumibwa enekigwa chinga kichyo kogole biragitane chitenda chiko bwato kwase county ya Kisii ebiragite ebiga twa biagore tu onya arati kare genuine ngano mugusia okorere gasi he should lay bare a contractor ya etu biragite ebi and how much money Zimbabwe arati arosati kuchumubukoye chibasa na chejo kuminyokie town left right center nyagwaka ya musande buko egento kende ndageta Simba arotero mwana mitanya batanga ne ubukurumia kurwa rero igasimba nate ni mutu yeito ato contractors bali ba korega skisi ato tebinga gasi ka contractor gasi ka
Simba rero nere cleaner nere ku make every decision nere contractor nere kuyakana oiso kuri no energy county matega na mheshimiwa boss atera we have 6.3 unspent balances. Contractors bali ba loko abantu baitu bagusi contractor tino nayo mayakanirwe gasi yakorirwe county totagete gusaba umwana minto Simba tajete gusi ko teso mugusi iga ajete gusi akorera mugusi gasi Nigo boss mairura arwa matuko 14 onye aratita kubwato kebira gitago cha se ward ya Masimba nigo baratene ni ogosangererwa kwebango ekiagera obokoreri imbora ikeranirwa bantu bana wa Masimba from today this afternoon. Finally, I want to make it clear that if Arati will not send the county tractors, the county machineries to Mazimba in the next 14 days, mimi mtoto wa Masimba, umwana weliro, umwana wesai, umwana umai, umujumanyaliwa ali 2027, tutazimamisha mambo ya cess, mambo ya revenue collection na tutafunga ofisi ya sub-county until further notice. Na hii mufikie governor kwa sababu watu wangu wa Masimba wanatoa pesa ya ushuru na wameteseka ya kutosha, and I'm not going to tolerate that nonsense. It will kill some of us but will not kill all of us. Kolibote ligeta seni giensoko ilitalia nende bora mwenesi. Toska basio mwancho murigari ya soroboti ronde ya matemo kuruwase ekenyoro kia bouti kia gotoke ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii nigo ya esokirie na kuboria abantu bomoyo bugwancha na bigabara ikone kia bunanko bakonya bare helio oyo mwabo haserita concept anyambuche oyo rwadra sege kegetambe maiga yogukwa enseme ya yo mobere hatari kwenyara nonya no kunya bakagotara guchekuriye obubwenia korengana na umurumu abo William Muse oyore mu murumu abo nigo bono aereire emechando emenge babere bagwetera neba no kuriya amariogo guika boundary etugo nendemero yabo yonsi nigo bono bagandire barai au na boigo habantu bomoyo bugwancha kwene kyanko baika barange kubakonya iri mwancho bo concept nyambuche anyore obubwenia unagotumanya muri kitopetwel machine Nase kinyoro kia bouti ward ya Kitutu Central bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii. Haigani getareto yatuikiria singa y'umugaka William Muse w'emyaka 53 no muriyoye Priska Nyakerario abawetere merememe kong yo kumurenda mwese kumwabo concept nyambuche w'emyaka 53 oyo rwadira sege kegetambe maiga yensemo ya yeye moyo muberego kwa asatari kwenyara no nyangake umunsi ko no yominto yajite bwa yego chiali bora chorogoro kera ikabora changa karwara akacha kwa mwaka 71 na otole nerega ega ikakatika bwango iga acha batani ne uri shororia tukabwene malaria murire tikatumwe ko chintateranyo na kukunywa ogochoka na tini ko imokanyu gwete ochikomoko tokaratia tumwire nyakitari nenda koleke aiwa matibabu kamwire bo nyakitari uchimumbu akarwari wororo akurange wiki ngima koto mwana yabere kurwara matuka mange ba nyakitari urusi twamuretirika tari guchinji kurengana no mugaka William nigo bamwigetie umongina nyambuche nyakitari asebaganiretiwe kibesa kinyinge ekyo kyabairire konya etugo nendemero yabo gwikera gwiserwa nyakitari ntwa murusio tari guchinji nabari buna rwite nyakitari nora mariogo tokogora nanda atoreire tayo ntwese ntubwati enibo twabwate twatumike beka ya eri one tuli busapi tokate bono muire mumokole saningi nakoko monta mokole ebese kale bese kabura rende chomena bwata konya naoniri nakuri kile kama konya naoniri kakondi so mundu mulimo na chachi chikaera kuchiali ntwara ngakichaera bono nigo nonya bagotire bagokora emerememe kongu yoko musibia na kumonchorera chianga wika chidaipa nonya kera maminchane gekoro kyo magusi wikera bayiseire mono abazo ngana twa monjora kile chinsa eko era ya moto mujenji eko era ya moto mujenji twa mwaka mabuta na lyatani aruke na bato ko mwaka bono akata awoji kontrota kutamana timu kuna lakini ngamote ya no yominto tikango kuna asinjo to kumusibi paka asatari kororo onye munginoteyo na bato kumuganya bakaje nyetinjo bakanganya bakanjiche tomani como chenjeri chianga lakini ndi no moroirale ebese kubara pakeri kurubona pakeri na baru walitego otoko murageja tumubekera pambasi twagole wakachibesa cyari
bono ninche bwekandega n'omong'ina otore koma bono tukamorwari iga rinde gosinyire bono twasinyire ng'aki togokora tugatiga igo rinde kubana tigatwarange so nara amabera atokonye tumorwaririe niko bono eamati eyo yaganire abarai ao n'abantu b'omoyo wancha kubakonyeria konyora ebisabu okonyera omwanchi obo bono gaki simbarati obutamira ngo chasorete gutamira nabo MC batokonye gaki kuna kukugani kwani twari goteba gaki ngamotokonye ntabwati na munende ntabwati kende torao ni twate twani twakuri ane ndairo cho konyara kuri negasi enko bakonyi mwamushone chuki abarai no simbarati naro ne nabaigwete nabagotokusira njirinde yonse nono mwe msito bwate nere nabagotosira esenge njon twaire irupi twaire nondo bwato moyo bo kuanja nabanera gotokonya onde bwesu bwato moyo nabagotokonya eko era nonya gitari nabo igali tokuliya mwere nya gitari nabe ne gali asikuchi muna maguta kendi ne gasi anko ikona butosa bonde bwensi atokonyo yoko bana mabera kuripoteria Ensoko TV Chepethuel Machin Togoskabosio mwancho murigeria sorobotironde abakansora abakorokoro ase bunge ya North Mogirango nigo ritkoria rero batwara egikaro ime mocho ikonge ase bunge yo ime county ya Nyamira asobwamo baerure gochia komwa okoboko Musike Joseph Kiango ya seganga yayo koriye karugo kebo jumbe akwanekerekyo nigo bono bamochire oborai bororo asogotaikirania oborai borobia nande mona asobo bagiwe chibasye chibasari ase basabire omorembe obekwe ase bunge yo abaigo abarai bonsi babwatirane gwikirania amagendero buna gotumanyo Morikito Steven Nyariki Nigo abakansoro abakoro naboiga MC abakoro korwase bunge ya North Mogirango besokire kobomo na komosega omobunge omokoro bwe bunge yo Musike Joseph Ombasa Kiangoi asekero kyo bunge bwa North Mogirango bosio bwobochore bonne asomwa ko 2027 Nambere Samuel Kuroma wa ward omwesimiwa Kiangoi no musane one bwe miaka na miaka ujimaiga this time untolengerete nantuata ke tomuntu mwenya mekoma kisiasa toko iraria akore mirimo kera North Mogirango yalakana yerene mega because of that ntute ke tarale kane kare bosiaria ikierne no mochumbo North Mogirango ntanga twairite naenda akakwana parliament agatori president mura yatakeire twamira n'abakansula abakoro abakansula bonsipi North Mogirango twaitina Joseph Kiangoi nanyare gasie ye tigamana abana tiga bara yobo bikuruzi Kiangoi gabana tomira na baminto bonsi yo talenga osabalibaga no mo kansora nyaneti omo kansora bundi igaikega na ndogende sauria bwate ataigwete mu berebia bundi Nyamwembe no yo minto na bwata problem munali igaba kansora bonsi pigo twale ngega iga ase gokora egento broka endorsement yobugambi bwo mwishimiwa Kiangoi Ombasa atugambire 2027 in North Mogirango elinda leto mochoko ibintu byaburuka ni North Mogirango atobekero mochoko ekara atobekero mochoko tumanya kuriye na indaba bande ba register 2032 elinde basoro engencho yobugambi borobono muboroche ngabwaerire omochoko bole North Mogirango no nyenjira sidi yebwe ekorwe chisemo kando nama na igo ibintu bindi bigokorekana rentu bwatu kwigana na intwe twabera abagambi nere natugambirete akerare omochumbe anda akabo mwasani minister in a local authority twamena muna abakansula twa endorse Kiangoi omoroyo omochumbe mokoro 2027 aturae abagukwana ritiko lya rero asomocho ikonge imeye bunge yo nigo abarai abo bakoro batebire nga nigo borai borabisi botarabakora mirimo buya asekeria batebire anene mono hasubo bagibwe chipasari naende abana baito injera bakwaye guchipasari chibesinge chiri bubere omwana bwo motaka kwa usininge 2000 naboko tokondoka nga mbogambi kyobo ikera ntu abana ntu abagambi chibese chipasari inankumitina yamoko yako omuchumba uyogeti yako abantu chibesa
siringi 200 utika abana beji sukuru abandi ko kinji semi okini akwa abantu ebesa abegeti besa si wo muguko akwa abantu besa Kerekyo nigo bainyorre gati yemeremo omubunge omukoro Joseph Ombasa Kiangoi akorete ekere bunge yo yabwatanete bunge ya North Borabu korete binte binge sana dio mate CDF njare ngoro lakini skuru kionse pigareta bageni yabo telete papa na jetega igaka kuchanga gaiga saito telete na jetega kamoto mba jetega bagachanga matongo onsi piki skuru kiriga kireta bageni bagachanga kikaimo kaigoro akamanya koleta no timugiranga agatana na division yo kunyamusi akareta war vision kiabonyorwe yeto ekikobe university no atata tabageni bagachange skuru secondary kiango idit marvelous Nige kerekyo basabire ngana erebu ya maskani abekwe gochia abarayi bonsi ase bunge yo ya makiango ini misiamu mo ndakuru misiamu gakwete usali moyo bamindu mwana mukani atiga asikabakaka kabisa Yengati yechingwana icyanyara ko bakikobekwa n'abarayi abakoro habo batebire nka haso mwako 2027 mbachigotena no mubungo mokoro Moske Joseph Kiangoi korwa sensemo ya ikonge yegotoka se bunge ya North Mogrango ingo reporter ya Nsoko TV Pedro Nyarike Steven Embonde Mancho Murigeria no to ikomoria sensementangani yemesema yakurwa Nsoko ensa emo toskar nkorananda se kagitari gitambe asensema yakabira togendra gwesemia mange Eye Nsoko TV Oboroso bumugusi Onye kubwatari bolyo obosemia gusekero kendi gyonsigoro yemirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabo tutarira service itego tukasamaga hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso w'umugusi. Chuo Kikuu cha Tangaza tumebobea katika kozi zifuatazo: PhD in Education, Masters in Theology, Bachelors of Arts and Communication, Diploma in Law, Certificate in Counseling Psychology. Tunafundisha TVET courses kama vile ICT, Diploma in Teacher Education. Tunafundisha lugha ya Kifaransa na Kijerumani. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi katika anwani inquiries@tangaza.ac.ke au tupigie simu kwa nambari 0722204724 au 0711713910. Unaweza kututembelea katika chuo chetu mji wa Karen, jiji kuu la Nairobi, Lang'ata Road. Tangaza University, kuelimisha akili, kugeuza mioyo na kubadili maisha. Eye Nsoko TV oboroso bumugusi. Karibu sana mwancho murigeria sensemega ya kabere mesemba yakurwa Ensoko ensa mubut kubwarero biyamana soko gentro gusangana intu nabona tuguska bosia soro botiro kubwatia
abobisa boborendi abarundi abechipigipigi nabo igo abatendri babo kurwase ensemo y'abanyamatuta ibunge ya West Mugirango county ya Nyamira nigo bono bakorre egekaro ime omochi okebirigo elio gotinya oborendi nabo igo gosiria obwebi bwechipigipigi ase chinsemo echo bagokwana nabariki amang'ana nigo bono baragire ekiara bororo gochiasa abantu bari bakobaibera chipigipigi egento boigo batebire bunamba chiko baimokeria egetambokero egetindi ke richiko buna gotomanya Murikito Vincent Monda. Asomusangirekano yo obalero mambia nigo bwaterania abobisa boborendi abarundia naboiga abanyakenyero babo kurwa stage chonsi cy'abarundi chipigipigi ime y'abanyamatuta eri kumurekera engana y'oborendi aseng'encho ekarogota ya makorigeria ase wodi yaite y'abanyamatuta obuibi bwa amachiriko bucha bukoiba bw'echipigapigi na gikiagara twachamo erinde tukwanere igoro ng'aki torakore tosirie obuibi obo bwatosumbuira ase wodi yaito iga tuikaranza ga kebirigo no siesi o security sensemo ya kebirigo niko twanyale koligereria amang'ana atusumbuire sana igoro y'obwibia bw'echipigipigi bwabire bwoko bang'ise mitinyi ibire yarire burange sana amatuko abwangoiga niko obwibi bwarakanire asenseme yo inambenene basire chipigipigi niko bono abarayabo baragire byara gochiase bale bakuboterana eri gwikarania ebikore ebyo. Bernard Orindo n'umunyakerogo bw'abarundi chipigipigi account ya Nyamira igo twigwana buna members oise kotoka kwa ibire eko gora abantu ngonyoro babwatenda mwembe enjira bakorikia ebinto byabo kora ike polisi pati yako otaigeti naro pati yako igo twachakire musako entindi rero niko twaragire ekiara asa abantu ba chipigipigi twenspina tuise konyora na noyo moito okare kuimokeria egetambo kireke puna no kuragira kurwa esitore niko toraire atwa erembe sana asomusangirekano yo niga abarundi abo beinyoire igoro y'amachiko asebara nabo igo chinchira bakweboya elio gokinia na korendo bogima twabere togosemania mang'ana mange igoro ya our personal safety muna tokona kurundie baraiga igoro ya protective gears na kitoko kolega asie sebara twabere togotebania mang'ana mange nigo bakonyoria abanyene chipigipigi bane kibabekire chistika eli korkensemo bakorwa stika negintu kiamana eseng'encho naboko genda ande gose kwanyore mojandonde nalio koba easily identified so STKU onde bwensi otabwatio mwana bodaboda kebrigo obonyamatuta ward netakera yetware elinde gakogenda ando nsikero kende no ene pikipiki iko yasire liwe mbali naliye komanyekana bwango because muntu gakara ko ire pikipiki tari komanyanga stika nero. Vincent Monda, Ensoko TV. Toskabosio mwancho muregeria sorbotironde hegati ya baibori kurwase eskuru ya sekondaria Eronge DP egotoka se wodi ya bomwagamo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira kugania okuganyego ko mwalimu mwanebu eskuru yo asangwa koria bobe na kurikia hubaromoke bwaboroko begereri ikopi nigo bono mwalimu omoya abekire abisi bagukwana nabariki amang'ana nigo bono basabire abaibori banyane ko babakorenta abana babo asobonge ase eskuru yo ase enyare ko bage kwegenderia emiroberio ya yabatambe Rukwa Barongo, former MCA Bomwagam. Na inde stakeholder ya Eronge. Nigon kwa kirali tangania serikali mbia mono sana. Nga kere Kariuk. Amo ne timu yae. Kariuk yogale TSC Lichino Kisumu. Nga kero mo DC. Oicho Nyamira North. Nga kere timu yons ya Nyamira ya education nga mbia mono sana asebiriro biribye ito na abegete na ende bakabigwa asokurusho mwalimu ori Eronge secondary bono chire skuru yeito ya iranne nomo omwalimu oikiro olomo ngaini omwalimu ogweti abana asarwete omwalimu mukaye principal oikire rigonko bantu Toska bosio mwancho muregeria sorbotironde kubwatekana no comment kana kugosamba gwechi skuru ime yense ya Kenya bono nigo kubori go kwaruru gochiase abaibori babe amo na abana babo na kubasemia bagukwana hamo negeta senikege Ensoko TV ime yomocho bosongo mwakili George Murara amo na engineer Richard Mwebi nigo bono batebura nerebuya richibu rio rikiranigwe ase okoria ho gukora ebikorebyo ase chiskuru gwetera sokubwatera na hegati yabantu bonsi ngoiga twarorire egiateko kia abana bechi school mono ekikoro kwa chi junior secondary gose chi secondary school echinkoro abana abamurasa abanyaroka bako twaro obororo bwagerire bachire egetambokero gyo gosamba chi school
ogosaria amaria yeskuru naande gokora ebinto bire mamincha yerichiko lakini rende ekero tukurigereria gose twaringoria na wancherana na ngai nkikegerete twekire chingaki echi kia okorore giatekeke kia abana ko twara obororo na gosaria ebinto igo turaro tote kuruna ekatiba ya Kenya ya 2010 ase ekipengele kia article 29 ne kanete na monto tayo oyo romo nene usomoke umumura somoiseke umugaka somongina o takeire goteswa osewakwa osewokora rukende gyonsikere mamincha ya o gotaka kwaye abana babo ichimbu cheto abana bakorenchera amandamana okoruna abantu bali barabanene ose chimbu chiri cheto cy'abantu abanene na chichi abana baitu baegeire na baro bachakre guchitumia oike mechanism ebekwe yokomeki abana bamanye basomi guna abaibori na bali abarende babo n'abarimu buna mwana onde bwensora usikane na gento kende gyonsi gyo usikana no gusaria mari ogosamba ogotagora ogoita abana bande ta konyora ibaga ase gochimotwe ayokorikwe abaibori abarimu na bali abange bare abana barense yeto tuire chingaki chinyenge komanya mahitaji aya abana abarimu abakoini saidi abana oise kurigere jiskuru na kora analysis kuru kesi ke kiabete njomo nyene onyengo kora investigation na mayama goso ingie ke bano muro komeni bago to tebinga batumire abadisia abachunguza ingi baguchunguza to bwate chikiribu CCTV eoroge tune bintu bire na abana batabwati discipline kuru nyomba abaibuli amangananya bwate biya abana bainonya muri ko baje discipline bagende sukuru batagete bayabereriwe abana tigabayetirigwe adship sukuru jeto njibwate mechando nemechande ye problem yanene leadership abaiboli n'abarimu bako inside chipolisi onajiro chinjiro chinchinga abaibi baibire jibesti sukuru batari kogora none ndagerengiya abana bakolia nonye n'abarimu bako yegeteri kere chimbongi chioka chipolisi bojiri nane metisano na inu mutakire kubwatu mubekwe seri tukusikabusio mwancho murigeria soroboti ronde majumbe bwensemo ya bunge ya North Mugirango Mheshimiwa Joash Nyamuko nigemambia rero hara murubiri buko igoro kwegeta seni ky'abanyanyimbo ase nsemo ya bunyunyu na bego chinyomba cy'uburaro ime yaitibo ase ebunge yo buna enchira eyamo yo kugandira gutinya oborendi ka ukwanekerekyo nigo bono hayenekire buna ukwagacho kwegetange kireria keraria SGR nechikobekwa ase enseme yo nigekerekyo Nyamuko atebire na ichakorosia chipara au ime ya North Mugirango kati yabo amagendro hanyara kobaga kobekwa busio. Tumefungua na vile umesikia seri kubwa ile sijui wa vile walifanya yawa mulele nene igebwe tena wane Keren igebwe tena wane Elia Nyamira. So tunaomba mtu yote asiende kulala huko teko bya kiara to sabera na to spia maya again tukiaga tatu yote wakole those projects again tukiaga tatu naende karangu kwana ngobala no mujumbo North Mugirango, and I don't second guess mambo yangu wasifanyi guesswork. Mumururi bwana gaa kwa na biashara yule youth leader aliongea vizuri sana, and we should promote abana baito kena barobumba manyete no bamenyeta no bakruwa zinyumba chetu onya abantu bale babwate mechande menge na abana bamura kera na noko nyuma na vera mesiko ngeke kongusana wakati hawana njia ya kutunza ose bring a family paranere tu abiri tu kukwana senga kintambe sana pale goruga nsange maate tombe ya eta sokaji usoga gitaru mama tena kere nyombe ile mwako nyumba ya sambetwe is because of ile barabara ambayo inatoka hapo Bonyunyu ya Gotiri Mgojimata. Wakati wanafunzi walienda wakafanya demonstrations, wakatoka huko wakafika hapa wakachoma hiyo nyumba, na one of the officers Madam DCC akapiga kijana mmoja akakufa.
That's what happened. So hiyo sasa tumerekebisha. Hii barabara before the end of this month, ama before the end of next month. In fact, it should be before the end of next month. Hii barabara itaanza kutengezwa iwekwe lami. Kurase bunge ya North Mogirango mwancho murigeria tokore na se account ya Kisii asomokonyi bumuraibu ichiro ya Mugonga Jasper Mose niko bana kwanire amagacho ye ichiro ya Mugonga iyo abamenyi bensemeyo n'abawonchore b'ichiro yo babire bakorera seka hegetambe na goteba buna nigo amagacho ye ichiro agendreta senchirengia na goteba buna karache koera nigo ichiro yo herache koba ige koyurwa bene na gochaka egasi boigo kubwatekana negeta seni kyabanyanyimbo ikibaegwa kirache kwa gacho asensemeyo nigo kirache gokonya gutingia uborende chinsemecho chinga kecho nigo bono ai ubusa akire mbuya mono gochia se serikali enene neri county hase okubagachira echireyo negeta seni kyabanyanyimbo kago kwa nasi ichiro ya Mugongi yo gotoke bunge ya bumachoge borabwe county ya Kisii nigo mokonyi bumuraibu ichiro ya Mugonga Jasper Mose agokeiro bogendereri kwa magacho yechireyo Asamalieta ngoroku Jasper Mose ndio mu vice chairman w'ichiro ito ya Mugonga lero yanyarekana twatarase ichiri ito twanyora ubwagachi mbogendererete munyakonda na agenderete gasi baada ya matuko geta makaiga ngo cyakabare gutumia se ichiri yo kero ya erire erinde nonye nubo ubusangiriri kwebango ngo kine kero twiranire mari ase ichiro twabaganire ne congestion yerire gusokomigana kuri kwa bana biashara kurese ichiro ito ngo chikokya kera bantu barairane ase ichiro ryegandire kwa gachu nonye mechando ao bune mbure nyinge yairera obongora bukwa gachu bw'ichire yo nigo bone ichire yamenyo kiweke magacho kubwatekana no gotenena kwembura nonye utwaro bokongu mbali naburia ase nginje mbura konyore gotwa matuko amaega kaba ya irireka ake sobwa gachi lakini boniga muno murakerole baumureire side yentangani ne side ya kabire neregenderete iwantu bwatu kwigena usabana biashara baito batwaro kwigena gosemeria kolinkoa abana biashara bechiro ito ya Mugonga asengenjo banyeganyire egege tambe lakini ninga gitabana biashara bali mwenzi murese chiro ito ya Mugonga moroche ngobwagachi mbogenderete baumureire chichuma chigenderete gosibu baumurira sanda kabire elinde baumurire nini ekorobe entangani ni ya kabire president ya tomenta nerege egende imurugoro elinde echiro itere gusangiriri gochakase county government ito senjire boigo gocha kwagacho kwegeta seni kyabanyanyimba se chire yo nigo koratinyo borendi ase chinsemecho na nonye no gutingu gwe serikali secretary police posi gocha kubekwa ayense masi chibase president ito atoa yense oborendi ne biashara bito ntore no kwegana ngambikine mnantu abana biashara omohera nigeiraneria serikali enene nabo igeriye county bunambu ya mono asoko bamagacho yechiro nabo igeketa seni kyabanyanyimbo tukuranira president yito ngambu ya mono asogotoa project yito yechiro twanyore senga kientambo tunamshukuru na ande tuyaneria ase county government tukuranira mugabano ito ngambu ya mono egekogera tugwatiriti gendeke no mo MCO ito tukubaranira bonse ngambu ya mono ese gas bagendera tokotokoringia ko reporter igeta seni Gensoko TV Ncherieta na Apollinaris akama Toska bosio mwanchumo rigeraria abamenyi kurwase ekenyoro kya ugango kegotoka se bunge ya Kitutu Masabe county ya Nyamira nigo bono bago kere getambokero kiaye umurayo yokuriye kero kya senate county ya Nyamira Jeremia Migosi asokubairira obokonyi bobanyagitari na boigo chindagera wikase chinka cyabo iri kwene kyabuna nkurwani bare umuchando bwechinda uyo obeire oiremeri ase chinsemo chinyinge county ya Nyamira abamenyi abo kurwase nsemeyo ya ugango ewodi ya Manga nigo na boigo bari bose banya ko bakurugura sensemo ya gekano wodi ya Magombo nigo bono bago kere getambo kerekyo ase barure okobolia gocha sabara ibande batware umoyo buno yubuko basira abana inchi bari babwato muchando yo wechinda. I go by the name Melvin Nyaboke, mmoja wa Youthness Empowerment. Tumekuja kuwasaidia watu wako na jigas na pia shida tunafacingi mostly na kuanga transport ya kufika hapa na pia kupata watu wenye wako na jigas. Tena kitu ya pili ni chakula ukosanga like sote wapiti wape
juu tukiendanga kwa maboma yao kuwashanga kwa zile cases tumepata, wao wanaombanga chakula. So tungependa kumshukuru Migosi juu ndiye ametusaidia tukafika hapa na transport. Na leaders wengine pia kama wangeweza kutusaidia wajitokeze pia. Aigas tole Kinyoro kiogango. Ogango gere ward ya Manga. Egento ndairanirie mbia monaso mweshimiwa Senator Ito Migosi. Asokoleto bokonyi obo ne foundation ye ito. Oja gokonya abantu baito gaiga. In fact umujando yo ole kirase monomo ni ward ya Manga. Ekoro kinga bara imbai yopi lakini Migosi mbia monaso gotoinyora. Oja iga sogango wakonyire buna bono gwakonyira ba familia ye amangane ndagera nando gwajire kwabakonyira amangana mariogo elinde banyari kugwena na baru gwase Kinyoro muchando yonora na ndura abeire twarutwara bara ibuna Jeremia Migosi anga muchando yoto iyo ibu muchando onore Kinyoro ko ira ni Migosi mbia mano asa kutacha bunya kokoroka muna gotokonye ndagera ese kiombe kiki mushimo Jeremia Migosi rescue team tuabere togotara constituency ya North Mugirango ntwatara burabu tokaenda West Mugirango rero no torega Kitutu Masaba agwadi ya Manga unabono twasibirie abantu batari bake twabakirwa mariogo na nyomba gali chinyomba cyabo cyakirwa mariogo emechande yera asire ekara bara ibara support ya gara abantu n'abantu buna mbari kunyara gotara bagenda bekorere none gasi egera banyore ngeri erituko bache gwekonyera gose bache kugora none sabuni na nda ubu batakeirwa bokonyi kurwa sabarai egera nari muchande yara koreki nari erake Toska wese mwanchu morigeria ase egikaro kiaragwa no murai bwensi ya Kenya William Ruto imenyomba henene yobora igaso mucho Nairobi ikikiranwa nebyombe ao biribi kwegerero bwene bwa mwanyabantu na baraibe serikali nigoroboti rwarwegwa urubwate umuroberio obugochia koba engora ase okoirania okoboko gochia ase chinka chiri chia sireti abancho babo hekero yo korobekana muske Oburu Oginga nigobona tebre abanyanyimbo nigobabwenrete kwenekia oborendia sabana inchi korende tari kobaita ekero bakwenekia okorobekana hasaruro kuboria hobwene bwabo bonyare koba bokwenekiwa. First of all, Your Excellency, I would like to say that I was not properly prepared for this occasion. This is because I don't know why I was not properly invited to the occasion, but I don't want to complain, and we hope that our country will never, going forward, will not have human rights violations at all. But let us establish this law, which we say is absent. Personally, I thought something had been done in Parliament to establish this law or to operationalize the Human Rights Act, but I mean provision in the Constitution. But I don't know, we have been with you for a long time in this bunge. But somewhere in the corner of my thoughts, I thought that such a law had been created, and I remember that you had to give some notice to police 5 days before. Just notice, not apply for permit. You give them notice and they provide you with security, and you state exactly from where you want to demonstrate up to where, from what time to what time, so that security can be provided for you to do demonstrations. I thought there was something like that, but if it is not there, then let us expeditiously establish one so that we can have a law which guides demonstrations so that Kenyans can demonstrate peacefully without being disturbed and being protected by their own police, because they are the ones who pay the police. Let Kenyans pay the police who protect them, not the police who kill them. Because if you use a bullet, that bullet is bought by the Mwananchi you are killing. So we should not allow that situation where
our own bullets are used to fight, to kill our people. And let Kenyans know that when you go to demonstrate peacefully, you don't carry a machete, you don't carry a stone, and you don't carry any weapon at all. Mwancho murigeria naso gukora se oroboti robo nchoreria ikiombe hekeria gikoringoria hamaguria mabutakia EPRA niko bono gia kairi gori iria mabutaye diesel amonaria petrol hasebo igo mugavana webengi enene ya CBK atebire buna humo chando hogendete kwenekigwa kubwatekana nemero biria gendreta se chinse cheisko na boigo chisegi echigendrete hasebo no kiane kire ogokina kwa maguri na boigo hokomenta gwetera ku obomiku bwe chibesa imense. Abanyene tigari nabo igabontorera bande imeyense nigo banyororo mwese maiga yekiombe gyokorenga rigori rya maguta nestima EPRA koraria okogwa kwerigori rya maguta imeyense ase rigori rinya korwa se kiombe kyo Super Petrol nigo yagure rigori ase kerengo gyechisenti emeronge bere na ibere Elite yemo nige gocha kogorwa ase chishilingi chimia ibere na 14 nechisenti sato imeyomo cho Nairobi. Diesel nigo ya yeri werigori ase kerengo ye chishilingi 10 ase lita. Elite yemo nige gocha kogorwa chishilingi chimia ibere na meronge ibere na ibere nechisenti emeronge 5 na isane nemo. Abumagega elite yemo nigo konye konigwa ase chishilingi chimia ibere na meronge 3 na ibere nechisenti emeronge 5 na isano nemo. Enga kie yeyo amaguta yetaya nigo naratigaire atonsorere tirigori ryaye ase elite yemo egocha kogenderera kogorwa ase chishilingi 100 yemo emerongo kianda ne yemo nechisenti emeronge 3 na isano na isato. Kotigana nayo ekomiti yebengi enene yense CPK eyo etenenelete merobere yo korengo bwaita akwena nuane chibengi chobontorera imeyense yaralire ogotakora amaontoreria korengana nabwo ekerengo kyobwaita yechilingi 5 na ibere nechisenti emeronge 5 ebere na isano ekyo kere kyabotambe nigo kego chakogenderera kotumeka nechibengi asege kakemetie nyebere ere motwe omonyakerogo bwe komiti yeyo boigo oromo gavana omoneno CPK kama uthuke nigatebire buna esegi gatie chinse cy'abarabu na Amerika nigo yaremairio bontorere ensengima ekyo kyeirere rigori rya maguta okina sekerengo ekenene are nayo nigo boigatebire buna nonyo okina kwerigori kwebintu byoboroso imeyense ya Kenya kogenderete kwenekigwa CPK nigo yabekire merobero emetingu erio muchando yo tosoka isiko yebirengo biganeirie korwe mese yeto yo bontoreria wegeta seni gensoko erietariane Linet Kemto. Mwancho murigeria bwensoko TV chi dageka isano ne mochoka chia tigaire enyara ko bagekoroga chinsa ibere chia bono botuko notoika omwerio bugukomanyaria ene kiwa seri tukeriga mbia mona sabari kibaito bamangana bonsi nayo mwancho murigeria mbia mona sokera chinga kichia gogosangana intwe aseri bagari timu ngima yankonya kurwa se studio ya kabero kwene kya marigene chibichango chara senchirengia toko gandroga ndagotwara oborigerio bya wemeroberia gendreta sembeo chenkoro kwa Clinton ndigi nyasaye kawancha nande tumera na sembeo gekoroga chinsa isatobot kobwarero.